Acción. Buenos días, señora. Kay rimayninchismi kanqa wankakunamanta, mana wankakuna qunqarinapaq. Llapanchismi yachananchis chay wankata. Mana qunqakuna chay wanka mana qunqakunapaqmi nuqayku entrevista qanta hamushaykiku. Kunanmi tapurisaykiku imaynatan chay wankakunamanta wankakunamanta naqta iman wankakunamanta qampa sutiyki iman? Nuqaq sutiyqa Hipólita Subelete Miranda. Nuqa kani Curasco llaqtamanta. Ari nuqaqa wankayta yachani, yacharichiytan munani kay qhipa wiñaykunaman. Hayk'a watayuqmi kanki? Nuqa kani 38 watayuq. Pimantan yacharanki kay wankakunata? Nuqapas yachani ñanpa señorakunamanta, ñanpa señorakuna wankaranku chayta nuqapas warma kasqaymanta practicamuni. Pimanta yacharanki runasimi rimayta? Runasimi rimayta yachani mamaykunamanta, papaykunamanta, abueloykunamanta, tatarabueloykunamanta. Yachankichu wankayta? Ari yachani. Hayk'a watayuqmi qan wankayta yacharanki? Nuqa wankayta yacharani 25 wataymanta. Hayk'a wankataq sara tarpuy wankari? Sara tarpuypi más que nada wankansi 8 wankas, 6 wankas chaynata. Hayk'a warmikunataq wankanku yapuypi? Sara yapuypi wankanku 6, 5, 8pas wankanku. Ayni aynipin chay wankata ruwanku. Niwankimanchu imaynas chay wanka nisqata? Wankanaytachu munanki, imaytataq munanki? Imaynas chay wanka chayta qan niwankimanchu? Imaynas chay takisu? A ver.